Wel, mae'n sicr yn fore da, achos dyma David Oliver. Good morning, bore da, good morning. Mae'n nabod pawb yn y cylch. Mae'n ddechrau penny gamp I ti. Yndi, mae Ceffylau Chwaraeon yma, mae o'n agoriad ffantastig ar gyfer ail ddiwrnod y ffair, a llwyth o gystadlu yma hefyd. Ie, byd y campau yn llythrenol sydd yn rhoi stori wahanol falle i'r bryd yma, yn dweud i'r rhai I ni wedi gweld o flaen llaw. Yn bendant, ac wrth gwrs ddim bryd yw rhain, ond teip o geffil. Felly, ceffil fydd yn addas yn y dyfodol ar gyfer mynd mlaen I gystadlu mewn neidio, cross-country, dressage ac yn y blaen. Felly, be gewn ni fan hyn ydy fatha teip o geffil sydd yn athletaidd. A fydd a lot o amrywiaeth o waed yn y ceffylau yma. Fydd y warm bloods, y thoroughbred, yn gryf iawn yn y ceffylau yma, yr Irish Draught hefyd. Ti'n gallu teilwra mewn ffordd pan wyt ti'n dod I fridio yr Ceffylau Chwaraeon, allan ni feddwl? Yn bendant, fedrwch chi wedyn dewis, mae rhai feddwl wrth magu, beth fydd yr end goal mewn ffordd, be dwi'n llwyddo, be dwi eisiau'r ceffyl na wneud yn y dyfodol. Ac mi fydd y bobl sy'n magu'r Ceffylau Chwaraeon, mi fydden nhw yn edrych ar ydw I eisiau rhywbeth I hela, ydw I eisiau rhywbeth I mynd I neidio, I gystadlu, neu cystadlaethau dressage, a tilwr ar gwaed wedyn chydig bach. Fel, os dwi eisiau gwneud dressage, wel dwi'n mynd I ddefnyddio gwaed a warm blood. Os dwi eisiau mynd I hela neu cross-country, fel chydig bach gwaed a thoroughbred a'r Irish Draught fydd yn nhw, y coletrwydd yna. Felly, mae'n eitha gamp, wrth gwrs, diddorol hefyd o ran y gwaed a sut maen nhw'n dewis y meirch. Felly hwnnw sy'n rhoi'r tân pan I ti'n sôn am yr Irish Draught? Efo'r Irish Draught, yr asgwrn a'r cryfder mae hwnna'n rhoi I chi. Maen nhw'n ceffylau mawr a lot o asgwrn, felly yn addas ar gyfer hela, rhywbeth yn neidio a cross-country. Mae'r thoroughbred hefyd, ceffylau rasiwr thoroughbreds, ond mae hynny'n rhoi gwaed da I chi, a mae'r warm bloods o ran y performance a pethau, y gwaed y warm blood sydd ar dylanwad enfawr yn y ceffylau yma efo'r dressage a'r neidio. Wrth edrych ar y dosbarth yma, yr ebolesu a'r ebolion a'r adfeirch, wyt ti'n gallu gweld o'i edrych arnyn nhw wedyn ni y math y ceffylau maen nhw'n gobeithio datblygu I fod o ran y gamp? Yn bendant, dwi'n meddwl allwch chi weld hefyd, falle mae o'n haws I bobl sydd yn ymwneud y ceffylau. Dach chi'n gallu gweld y dylanwad y gwaed sydd yn y fan hyn. Swn i'n tybio chydig bach o waed y warm blood sydd yn rhain. Dach chi'n gweld y rhai yn mwy o asgwr a mwy o drwch, bod yr Irish Draught yn gryf yn magwraeth nhw. Felly, dwi'n meddwl bod o'n... Dyn ni'n gweld erbyn hyn yn barod, mae rhain wedi cael ei dyfnu, ac dyn ni'n gweld lle bydden nhw'n y dyfodol. Matthew Ainsworth, sydd yn beirniadu yr gystadleuaeth yma a'r adran yma I Ceffylau Chwaraeon. Felly dyna ni, Matthew Ainsworth a digon o waith a tipyn o dasgo I flanau drwy gydol y dydd. Ar hyn o bryd, mae'n llyged ni ar y cylch yma ag dosbarth cynta y bore, dosbarth ar gyfer yr ebolion a'r ebolesu neu'r adfeirch gyda'r Ceffylau Chwaraeon. Matthew Ainsworth sy'n beirniadu yr adran yma yn ystod y bore ac maen nhw wedi tynnu nhw I mewn wrth I ni edrych ar rhan ucha yr rhestr fi'n credu mai Ashley's Dignified sydd yn y safle cynta ar hyn o bryd. Wrth gwrs, wrth y march Ashley's Black Magic ac allan y gaseg System Moonshine yn cael ei trin ac yn cael ei ddangos gan Simon Charlesworth. Yn yr ail safle, mae 2-3-9 Rebecca Locke, Sherlock's Dante Upper Crust. Wrth y march Don Dante allan o'r gaseg Northern Upper Crust. Ac yn drydydd, mae Richard a Jean Evans. Ystwyth Mary Kate wrth y march Spring Pond Merryman ac allan o ystwyth Special K. So dyna'r tri sydd yn y sefleoedd cyntaf ar hyn o bryd. Ac Ashley's Dignified wedi cael ei dynnu mewn yn eitha cynnar yn do? Do, wel, mae yna newid. Mae'r beirniad yn tynnu nhw allan, felly mae'r cyntaf yn dal I fod, Ashley's Dignified. Yn symud i'r ail safle, mae ystwyth Mary Kate gyda Richard a Jean Evans. Sherlock's Dante Upper Crust yn drydydd.
Yn fannu i'r ceffyl lliw. Ac yn bedwerydd Nepita dan berchnogaeth Rosita Hamer yn cael ei arddangos gen Elliot Clifton yn filfeddyg o Bishop's Castle yn Swydd Amwythig. Ac yn bumed, Downward Golden Goose yn eiddo i Jim Rowe. Felly mae'n lun gwych i ddechrau pethau yma ar fore dydd Llun. Ac o ti'n sôn wedyn ni am yr hyn sydd yn ofynnol am y teip o geffyl, achos nid bryd yw e. Wel ie, potensial ar gyfer y dyfodol ceffyl fydd yn neud Ceffylau Chwaraeon. Wel, mae'r het yn diosg. Dyna ni Matthew Ainsworth wedi wneud ei benderfyniad cynta a'i ddyfarniad cynta y bore yma. Ac mae'n swyddogol, mae Ashley's Dignified sydd yn mynd ar wobr gynta yn y dosbarth i'r ebolion a'r abelesu a'r adfeirch. Well, Simon Charlesworth from Newmarket, what a start to this pony's career, winning the Royal Welsh Winter Fair. Yeah, fantastic. Delighted for his owners up in Scotland. So, yeah, she's bred him herself, Ashley Anderson. So fantastic, yeah, brilliant. And what's the future looking like for this horse now? We'll show him next year as a yearling, sport horse lasses, hunter breeding, and then we'll go from there. Well, many, many congratulations, llongyfarchiadau mawr, and good luck in the championship. Diolch yn fawr. Gwobr gynta'r dydd wedi roi i Ashley's Dignified. Ac Ashley Anderson y perchenog ar ben i ddigon ac yn dangos doniau'r ceffyl Simon Charlesworth. Our second place Foal, 2298, Richard and Gina Evansis, and Strict Mary Kate.